အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာ၊ တရားစီရင်ရေးအာဏာ ngu ai e, အာဏာ သုံးရပ် ndai wa, Myen ni gaw masum chye la, anhte gaw langai sha la ra, dai တန်းတူရေး rai na i, anhte masum hta masum lu ra, Myen ni gaw masum chye la, anhte gaw ndai nhkawng sha la yang mung, dai mung တန်းတူရေး re i, rai na i, n rai sa lu re, တန်းတူ rai ra, maren mara, akyu hkam sha ra ai. Hpa majaw anhte gaw Myen n re, Myen amyu hku na n nga pra ga, Karai Kasang anhte hpe Wunpawng amyu, nang marip wa, maran wa, lahtaw wa, lahpai wa, tangkau wa nga na e hpan dat sai re ai. Ndai hkringhtawng hta anhte ngang ngang kang kang, n mat mat ai sha anhte pra ra ai. Anhte htunghkying ni dai, Karai Kasang a htunghkying dai, pra ni rai ga, Myen gaw n nga, anhte gaw nga ai. Dai majaw gaw, anhte htunghkying hta, anhte ga hta, anhte laika hta, anhte makam masham hta, anhte a amyu hkringhtawng hta, anhte ga maka ndai hpe, anhte shalat mayung shalat, shangang mayung shangang, ndai gaw moi na, ya na prat hte n hkaw sai nga jang, di mayung di kau, jan mayung jan la, anhte ga maka hpe anhte hparan ra, mung masa lam hpe anhte gara hku na sa na, ngu lam ni, ndai nga ai, dai gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu na n lu nngai re. Dai majaw gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ndai wa lu na lu ra ai. Ndai n lu jang, anhte masha byin ai lam, ndan na nai na i, du baw masai salat, manu mana arang bang kaw amu ndai wa, i, kaya kaba rai mat nna, i, lachyum pru mat nna, lu na lu ra ai, i. Ndai gaw hpa rai ta nga yang e, ပြင်သစ်တော်လှန်ရေး ngu ai, French Revolution, ndai French amyu ni a, ndai rawt malan ai ndai gaw, ndai hpang kaw na grai mying kaba wa re. Tinang a ga maka hpe, tinang nan dawdan masan nna e, woi awn jai lam, chyum hpajang sa wa na, ngu gaw, tinang a shadip jahpang hpe, tinang a lata kaw tawn nna, galu kaba sa wa, mungdan hpaw sa wa, amyu hpe pawn ba sa wa, self-determination re, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် re, hpa majaw ndai ma anhte tat sum na i? Anhte amyu langai n rai wa na ra ai, Karai Kasang mung n hkraw ai, ndai gaw. Ndai majaw gaw, ndai hpe anhte n lu n mai re, ndai hpe hpa ngu nna anhte tat sum kau na i? Dai majaw gaw, mung hpawm gaw de ngu hta gaw, mi a tsun ai hte maren anhte myit hkrum na she i, ndai mung hpawm hpe gaw de sa wa i, hta hkrang jahkrat ai i, principle ngu ai jasat i, manga kru sanit ni nga i. Dai gaw, langai gaw i, voluntary i, association ngu ai i. Ya, nkau mi gaw i, coming together nga i. Federal mung hpawm ngu ai i, mung hpawm jet ai nga jang gaw, Myen a mung mung, Myen i, Myen ni shi a mung hpe pawng na matu sa wa, anhte Kachin ni Kachin mung i hpe pawng na matu sa wa, Sam ni ndai hku, Hkang ni ndai hku i, dai hku pawng hkat na matu, maren mara rai nna, sa wa hkat ai she re i, sa pawng kayau ai ni she re, sa hkawm ai ni re, sa hpawm ai ni she re i. Maren mara akyu hkam ra. Ndai gaw, madang n bung mat ai gaw, akyu n hkam sha gaw, mai nan n mai ai. Dai akyu dai ni i, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် law i, ndai တန်းတူရေး law i, လူနည်းစု အခွင့်အရေး law nga i, ndai zawn re ni, federal mung hpawm, mung hpawm hkrang hta i, ndai structure ngu ai hkrang hta, mung hpawm a structure hta i, lawm nan lawm ra lami laman, ndai ni n lawm jang gaw, i, ခွဲထွက်ခွင့် ngu i, rights of secession ngu i, ndai nga nan nga, hpa majaw n nga, nga ai. Ndai hpe i 1947 ning na constitution kaw gaw rawng ai re, hpa majaw, tau mare mara re akyu n hkam sha, Myen gaw Myen amyu kaba lai let lang na, yawng hpe up mana na, i, Myen hta lai ai kaga amyu ni hpe gaw, i, လက်အောက်ခံနိုင်ငံသား ngu hku na, i, mayam shatai na, kuluni bai shatai na nga jang gaw, dai gaw akyu du n rai sai. Ya prat hta gaw i, win-win situation gaw, hpaga pawng hkat di pyi gaw i, akyu du rai ra. Company lahkawng hpaga jawm ga hkat ai, hpaga ga hkat ai. Company lahkawng nang mung akyu lu ra, nang mung akyu lu ra. Shaloi she win-win i, maren mara akyu hkam sha. Wa shan ai Myen ni pyi i, lungseng htaw wa, shi hpa n shaw pyi wa, akyu du da, i, akyu du da, akyu du company ni da, i. Akyu du atu rai ra e, akyu atu n re ai sha, langai wa akyu sha rawng na, langai wa gaw wa di, akyu sha nga gaw, kadai kam hkawm na, shaloi gaw hkoi htoi mat ra ai. Rise of secession, hkoi htoi pai hkoi ngu ndai. Mung hpawm gawde sa wa, structure gaw, lami laman ahkyak ai hku na ndai gaw, ndai hkoi htoi ye, n mai ai nga jang gaw, တန်းတူရေး galaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် jaw u, ye, federal hkam, ye, federal principle ngu ai, federal hkam lang u, ye, dai hku bai rai wa, dai n lang ai sha me, n mai hkoi htoi ai, ye, n mai garan pru ai, nga gaw htu nga, ye. Dai majaw, mung hpawm a gawde sa wa, basic principle ngu ai, ye, dai kaw na, structure kaw na, ndai hku nga ai, ye. Na nang she ye pawng na re, anhte Wunpawng a myu ni Myen hkawhkam ni gaw majan sum na, Myen a npu de, Myen a mungdan kata de sa rawng ai re i? Anhte majan sum na n re, majan sum ai ngang chyawm gaw ngut sai i? Myen hkawhkam a mayam kata gaw rawng na ngu ga, ndai lam ni n hpyi ra gaw, n tsun hkat ra gaw, anhte majan sum ai n re lu, majan n dang na me Myen hkawhkam a kata de du wa n re. Dai ni Myen ningbaw a mare mara re mung hpawm jawm gawde ga, jawm galu kaba ga, nga maga majaw, dai kam kaw na i shut mat ai re. Anhte de majaw, anhte mung hpe pawng dat ai lam re. Ndai mung hpawm hpawm wa na shaloi e, kaning a ta nga ai? Aung San ye ngu ai Myen ningbaw wa, le, Yangon ga kaw na shi a တိုင်းပြုပြည်ပြု ye, လွှတ်တော် kaw tsun ai ga, kaning a ta nga ai? Nanhte da, တောင်တန်း ye, ဒေသ kaw na ကိုယ်စားလှယ် ni da, asan sha ngai tsun ai re da. Nanhte hte, nanhte hpe ngai jaw ai ga sadi ni, nanhte hte myit hkrum ai myit hkrum lam ni, ndai law law nga ai da, ndai hpe shi n jahten na re da, dai majaw gaw, rai timung da, nanhte ya gai, mung hpawm ngu ai ye hpawm wa na sai, gai, ga dai tsun ai gaw, 1947 ning, June shata 16 ya shani, Yangon ga ye, တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော် ye, တိုင်းပြုပြည်ပြုလွှတ်တော် nga ye, dai gaw tsun shaga ga ye, Aung San wa tsun ai re ye. Nanhte mung hpawm kaw n lawm nga mung mai ai da, n lawm ting mai ai da, nanhte myit re da, nanhte dawdan mu da. Nanhte n lawm ting mai ai, lawm ting mai ai. ဘယ်နေရာက ပါလို့ ဘယ်နေရာက ပါရမယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် မပြောလိုဘူး။ Nga ai nga i, shi tsun ai ga. Rai nna ma gaw ye, ဗမာလူမျိုးစုက တိုင်းရင်းသားတွေကို ပြည်ထောင်စုထဲ မပါမဖြစ် လိမ်ညာလှည့်ဖြားပြီးမှ လုပ်မှာမဟုတ်ဘူး nga i. Dai nga ga nga, tsun yu wa gaw da, nanhte hpe anhte Myen ni ye, mung hpawm kaw n shang kam ai hpe, mung hpawm kaw n lawm kam ai hpe wa me, n lawm yang lawm hkra ye, manu mana nam nyan daw na, i mi shagwi bang na ma, nyan bang kaw na ma, n re ga, ndai hku na ma galaw rai gaw, da ye, shi dai gaw tsun ai, English hku na tsun ai, sense of honor, sense of self-respect, sense of pride, ndai hpe tsaw ga ai re, nga ga pyi lang ai law. Dai majaw ndai gaw, ga sadi ga shaka, Myen ningbaw wa, ga sadi ga shaka rai. Dai majaw anhte mung hpawm hta e, anhte n shang ting mai, shang ting mai, n lawm ting mai, lawm ting mai, anhte myit sha re ai nga, le, တိုင်းပြုပြည်ပြု လွှတ်တော် she hpawng ai ten hta pyi, dai hku naw nga hkap ai. Dai majaw anhte mung anhte amyu gaw, Myen a colony, Myen e gasat dang la, lanyep hta la ai amyu, lanyep hta kau ai amyu n re. Anhte mung anhte re, anhte amyu anhte re, English mung dai chye n kaga she, i zing ai. Pawng wa shaloi grai shadum sai. Nanhte Myen e maw sha kaw na gaw, nanhte mungdan up ai hpaji rai n chye, mungdan up ai hpaji naw sharin la mu, nga hkra hpaji jaw ai rai nga dai, English wa tsun na n rai na re ngu na, i n hkap la, re n hkan ai, i ning re kam kam dum ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte mungdan i, ndai lam ni hpe n byin wa ai shaloi, mungdan kaga de kaw na nga tim, mai, mai ai, mai. Sha ye. Dai majaw, ndai ni a hkaw ahkang lam ni n lu sai nhtawm gaw, anhte hpang lu lu mai. Anhte a hkoi htoi maw, Myen ni grai n na ra, hkoi htoi ra gaw, akyu du n pawng lu nga ai, n hpawm nga ai, mung hpawm ndai. Akyu du n rai, shi hte wau rai na, anhte gaw nun rai nga majaw, hpa la pawng nga ni, kadai kam pawng ai, kadai kam pawng nga ni. Pawng na lam nga, manya n rai wa, anhte a myu ni. Ndai hku e rai wa ye, dai majaw gaw, dai ni, Panglung ngu ai wa, ndai zawn rai na, Panglung ga sadi sen rai n htu yang ai, Myen nbaw Aung San wa masha dat na, Myitkyina de dinghtan, i, na anhte hpe manu mana wa tsun gunglau, wa tsun hkalem, re ni labau hta sakse nga ai. I, dai hpang e, i, bai lung wa ai, Myitkyina hkan e shi wa tsun shaga ga, grai hkam jaw ai ga ni, grai ga sadi wa jaw da ai ga ni a majaw, anhte gaw Panglung de sa na matu myit wa she ye. Dai na anhte myit na ni n re, ndai hku she ye. Dai majaw, Panglung hpe anhte ya madi ra ngu, ndai ye. Panglung hpe hpa naw madi ra, Panglung a majaw mung hpawm byin wa, mi mung hpawm n nga, Myen hkawhkam ye lak hta mung hpawm gaw pyi tang su n nga. Anhte mung mali, mung mali shawng pawng hpang dat ai kaw na, mung hpawm byin wa ai ye, mi tsun sai ai. Dai ni gaw, pawng ang, pawng, pawng ang gaw, nanhte mi rai, naw mi yu mu nga, Myen nbaw shi di na ye. Ye gaw ai, dai ni anhte, ndai anhte a lu ging lu ang ai, garai jaw dat ai, ahkaw ahkang de n lu wa ngu gaw, n mai majaw, dai ni anhte a ginjaw gaw, ndai hpe n tsun n mai rai na, tsun shaga nga ga ai. Dai majaw, Panglung ngu ga hpe shanhte poi yen mayu nna, i, amyu myu, i, pale palau rai wa ting anhte gaw, ndai gaw e, i, mahta na, ndai hpe npawt nhpang shatai nna, mung masa tsun shaga ra ai. Dai rai gaw, lachyum n pru ai, anhte amyu ni a matu, i, akyu n nga ai, ngu hku nna, myit nna e, ndai hku tsun shaga wa ai ningkam ni gaw e, ya, dai ni ndai gaw e, hparan dan mat wa hku rai sai, ndai ram nga yang gaw, i, tsawmra mi chye na hkrang na manit dai, ngu na sawn ai hku re. Ndai gaw anhte Panglung hte seng na tsun shaga lam e, mi e rawt malan wa ten na, i, ndai mung hpawm kata na, bung nga, ningbaw ningla ni Taunggyi kaw e tsun ai mung, ndai lam sha re, i, Taunggyi, Nyi La Hkan ngu ndai kaw mung, i, ndai Pinlung hpe, hkungga nna, Pinlung i ga si, Panglung myit hkrum lam hpe hkungga nna, jep ai mung hpawm baw de na lam hpe tsun sharai nga ai dingyang gaw, Myen ni, Myen ningbaw, Myen ni wa i ana zing kaw dat ai she ye, hpyen sanat hte up mat wa gaw i ya du ten ai nga, ndai hku na byin mat wa re. Anhte mung BGF shanaw hku, BGF maga de i rai kanawng hku ai ten hta anhte mung tsun sai, Tanshu hpe, ye, pyi tang su e jet ai pyi tang su hte rai na rai jang gaw, anhte Kachin ni gaw lai lai tai lan si hpe sun ba me, nang ngu i, lai lai tai lan si hpe anhte, ye, tawn kau na, ngut na mung, kanan lu sai, ye, tsun tang lu sai, dai shi ram tang lu sai, tang ai lam e, ya gaw, saku chet ngu ai, ye, ya la hkan di ma sai, dai gaw, tang ai, ndai rai gaw, sai, dai gaw, anhte pang hpe, ye, ten shagu, ye, madaw shagu, ye, shara shagu hta tsun mat wa ngu gaw, nu wa ni, ye, gap shawa, share shara ni, n de a majaw e, ndai gaw she, mung hpawm a asak e, anhte ahkaw ahkang e hpe sum kau na, e, bai lu la na ngu, ndai gaw npawt hpang ra majaw, Panglung ngu ai ni hpe e, anhte lang nga lam re ngu hpe, ndai gaw e, tsun sang lam dat lu ai, ndai gaw dai ni na, zuphpawng hte seng na tsun sang lam mat wa lu ai rai sai, ndai ram nga, ndai hta n sang lang ai lam nga jang mung, i, jaw salang ai, ngai hpe bai lu ai rai, ngai hpe lu ai, bai sang la lu ai, i, na, gaw ten tsawm na masha mau hte. Rai gaw, matut na anhte gaw sa ra ga, anhte mung sa gaw, ndai hku na rai sai, ndai hku na rai wa ga, ya na anhte kajaw gaw, anhte dang lu ai, majan na anhte n dang ai, dang na dang, ga hkum shut dang. Dai majaw anhte dang na n-gun, dang na sai, anhte dang. Rai gaw, Miwa ni ma ni, n de ai yaw ni, shi mung shi a hpyi Miwa shi a policy hta hkan na, n mai lu ai majaw, anhte n garu, i anhte n garu. American ma garu ma ni, American ma shi a policy hte shi a i mungdan na, tarawng tara mungkan na, hkungga ra tarawng tara hku na, anhte dabung ngu ai rawt malan ni hpe garu na lam n nga, galam ai hte maren, Hpai mung dai hte maren, i karum ai taw sha, i karum. Ai shing re majaw gaw, anhte hpe ya Myen ni gaw anhte hpe roi jahkoi rai na hpe htim wang sai, htim dat sai hta maren, anhte mye jan tsun ai, anhte amyu ni